Hlawhtlinnak thuthup ni hnihnak, na tuah ringringmi thleng aw. Leitlun pumhuap kaihhruai awknak leadership lam ih mithiam le hminthang John C. Maxwell cun, na nun ah thlengnak hmuh na duh a si ahcun nitin ih na tuah ṭheumi kha thleng aw. "If you want to see change in your life, change something you do daily," tiah a ti. Hitin a sim bet, lungput hi danglamnak tuahtu a si, tiin. Rick Warren, pastor hlawhtling zet khal in hitin a sim ve, minung hi a liam ciami ih rahsuah kan si. Asinain cuih a liam ciami ih sal ahcun kan tang ding a si lo, tiah a ti. Sim duhmi cu a liam cia ih kan nundan, kan tuah ringringmi vekin a rei ahcun kan rung cang. Ṭongkam dangin kan sim asile kan tuah ringringmi ah a rei ahcun kanmah kan cang. Ṭhimnak ah, zu in ringringmi cu a netnak ah zu tama ah a cang. Cuvekin kuak fawp ringringmi khal kuak tama ah a cang. Video game lek ringringtu cun a netnak ah video games a suai ih video games tama ah a cang. Zu in dah lo lawlaw zu tama ah a cang ti a um dah lo. Cuvekin kuak fawp dah lo lawlaw kuak tama ah a cang ti khal kan thei dah lo. Cuvekin video game lek dah lo lawlaw video game suaitu ah a cang ti khal kan thei dah lo. Zu rak in dah lo pa, kuak rak fawp dah lo pa, video game rak dah lo pa khan zu a in peh ringring, kuak a fawp peh ringring le video games a leh peh ringring tikah a rei ahcun a zongsang ih a tuahmi pawl tuah loin a um thei nawn lo. Cutin a netnak ahcun zu in, kuak fawh le video game leh kha a nundan pangai ah a cang a si. Mirang pawl in tuah keel tuah ringringmi hi habit tiah an ko. Cuih habit cu minung zo vek khal in kan nei cio. Cuih kan habit cu zan khat thil thu ih kan neihmi a si lo. Tikcu le caan ziangmawzat ralring in siseh, ralring loin kan rak tuah peh reromi thil an si. Habit ṭha na neih len na nun a ṭhangso in na hlawhtling ding. Asinain habit ṭha lo na neih asile ziangtluk na thiam, na thei, na rinsan aw a si khal len a netnak ahcun na hlawhsam ding. Cuih na hlawhsamnak ding san cu na thiam lo ruangah si loin na habit ih ruangah a si ding. Curuangah na nun zalam tluan ah hlawhtlinnak co na duh asile na tuah ringringmi habit nihsin a li a ṭha thleng aw. Na nun ih habit ṭha lo pawl kha zohhliah awla habit ṭha in thleng aw. Ṭhimnak ah, zingte ih thawh tla hi habit ṭha a si. Cun Baibal le cabu ṭha siar ringring tla hi ṭhansonak thlentu habit ṭha a si. Cun zumtu hrangah cun thlacam ringring nun tla hi lo theih lo ih neih ṭulmi a si. Cuih hleiah thil ṭha tuah le biakinn khawm khal hi habit ṭha an si. Tlawngta hrangah zingtinte cazir ringring le tlaitinte cazir ringring tla hi habit ṭha hlawhtlinnak ih mi thlentu an si. Habit ṭha lo cu hnaṭuan ih tlai ringring, khawm ih tlai ringring, zan sim pipi tiang men, rawl ṭhi ṭha ih ei lo, social media phunphun, phone, Facebook, YouTube le internet tivek hman luar kai tuk, ṭul lo ih leng suah ringring, veng hnen len leuhleuh, mi relsiat ringring, sumpai khawl thiam lo ih hmanral cingcing tivekin tampi rel ding a um ding. Na tuah ringringmi pawl uluk zetin zohkir sal aw. Culen a ṭha lomi kha a ṭhami tuahnak thawn thleng aw. Cuih a ṭhami thil cu nikhat lawng si loin nitin na tuah peh ringring asile a thla a kum a hung rei cun na nun ah a cang ding. Cuih na tuah ringringmi thil ṭha kha na thiam zet ding. Cule cuih na thiam zetmi cu nuam khal na ti kei, na hrang, innsang hrang le midang hrang khalah hlawhtlinnak thlentu ah a cang ding a si. Ngaitu zaten Pathian in lo thluasuah hram seh. Ka channel hi ṭha nan ti ih nan hlawkpi asile subscribe nak thawn thazaang in.